Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada hadi bakalım, iddia koyuyorum. Acayip derecede abartmak yok. Bu güzel slime'ı bozmaya çalışın. Bu arada bozmaya çalışırken herkese eşit şekilde, yorumları yetecek şekilde şu kadar parça falan koparacağım. Yorumlarınızı bekliyorum ama bu arada sadece abone olan kişilerinkini alıyorum. Hadi bakalım, bozabilecek misiniz? Yani abone olursanız ve videoyu beğenirseniz yorumunuzu kabul edeceğim. Eğer abla beni görmedin falan filan ya da beni görmedim ya da yani bizi görmediniz falan derseniz de tekrar yorumunuza bakacağım. Ama bir de bunu daha sizin falan alacağım. Neyse, yorumlarınızı bekliyorum. Goodbye.